الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. وكفى الله المؤمنين القتال. وكان الله قويا عزيزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah pakor lak lak cúkuriya. Allah taala añáráre bekkín miliyaró ei mokbor ma iín loiyaró jihad goríbolla buli aró toufik douk. Yar baade ze añárar báiyain ókkol murar bútore asé, beci hostor mazé asé, Romzan ó foóñiccé, tarálla buli aró kessú mace mace zodi nodileyó, kessú eftarilla buli aró thiañ foicá dibolla buli añára cesta gorí. Baásotor mazé sódka, zibá niki zakat, íba baade foroz ói zagói. Ziín niki Rohingya ókkololla óiye, jihadolla hóssa gorá, híinor mazé foroz ói zagói. Tóile añára foroz mani aró kessú kessú hotá soli aiyér de ki, Gozuwaye Ahzab, ítara 12,000 manúic sairó dhákottú berai zaigiyé, ek mac foijjonto sairó dhákottú ki gorí accíl, ítara gergua diyaró accíl. Sahaba keram ókkole zendilla fare, hóndok kúri aró zentú aibó de híntu sóñi accíl. Tóile tarálloi mukabela moza accíl. Ítara beca beci muckilot goríbolla, yahá tok din Islam mithai félaibolla, Rosul sallallahu alaihi wasallamore nauzubillah kotol gorí aró fuain sain, beçiyain wagaira ókkol dóri loi zaibolla buli aró ítara sinta fikir ókkol gorí accíl. Kintu Allah taalaye goríbolla no de. Allah taalar meherbani, Allah taalaye ei ze boiyar, thánda boiyar, tufan, ei ze firista ókkol di beçai aró Allah taala basai félaiye. Tóile íta manúic ínottú gorá foijjé ki? ورد الله الذين كفروا بغيظهم. Allah taalaye wafes di félaiye ói manúic, ze manúic niki. Tóile taráttu zade wafes soli zagói foijjé. وكفى الله المؤمنين القتال. Allah taala kafi giyé goi tarálloi lorai gorar mazé. Mane Allah taalaye endilla boiyar ókkol, thánda boiyar ókkol di feçai ukottú. Tóile tarár deci ókkol, khima ókkol accíl de, thambu ókkol, yahá tok tarár gura, uñth, iín foijjonto dái dái giyé goi, bekkúlla uldhai félaiye. Tóile firista ókkol accíl de ítara, fúañti fúañti awaz ókkol de, zogói, zogói, dógoi, dógoi, endilla hoi aró awaz ókkol de fúna giyé. Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu hóbor lagiyé de héçe Rosul sallallahu alaihi wasallam tañre fathaiye, te íbaye awaz ókkol fúinne. Tóile Allah taalaye mumin ókkolor torfóttu ziyán lorai gorá forer, yían gorí félaiye, firista di feçaiye, batac ókkol di feçaiye aró. Allah taala kafi ói giyé musolmanolla. Kiyólla? Emtehánor mazé fac óiye de hétolla, komzur de hétolla na. ítara Allah taalaye kafi. Ze honó zagar mazé ehóno Rohingya ókkolólla bóli aró Rohingya ókkol komzur de, átiyar nái de, manúic nái de, ektivist nái de, uán nái de, híyan nái de, bekkúne hoói fare. Tóile Allah taala kafi, añárálla bóli aró. Allah taalaye nizor fírista lamadi, nizor boiyar ókkol diyaró, taráre zade wafes gorí di félaiye. Ítarar guccát ítara wafes giyé goi. Yá bái, Rohingya ókkol, aijja zetará tuáñrattú iman nái, imanor mazé komzur, añárattú zade munafiki loi aró boi táikki, añára yián ki no gorí, dilor mazé no aní, añárattú átiyar nái, añárattú ín nái, añárattú uin nái, añárattú hín nái, yián. Ze manúic ókkol Allalla ói zagói, manúic híinolla bóli Allah kafi ói zagói. إن الله يدافع عن المؤمنين, ayat oinno mazé hoódde. Allah taalaye zorur bi zorur mumin ókkol asé de híinor fokkóttu ói aró difa ókkol goré. Allah taalar forman yián. Tóile Rohingya báiyain ókkol, sahaba keram ókkole moidanor mazé endilla thándat 2-3 din uwaiccá táki, gañt ókkol gorí, dine raite háñtni gorí aró 1 mac foijjonto endilla dhoror mazé sairó kultú gíri dóijje de en zagar mazé taráre Allah taalaye zendilla iman ainné Allar uore, endilla goijjé de híyanor uore Allah taalaye taráre basai félaiye, lorai gora no fore, maramari gora no fore, kissú gora no fore. Ítara nizor córminda loi aró, nizor guccá loi, nizor duk loi aró wafes zagói foijjé. Yá yó Mog bagi ókkol, ze Rohingya ókkolore endilla zulum gorí, endilla za asé, dhoilla bodhoilla nizor zagar mazé, añára Rohingyar zagar mazé aiyaró, incáallah, summa incáallah, ankorib Mog ínore bicí risuwa gorí aró, ítarar guccát, ítara ziyán azom gorí táikke, ziyán biccác gorí táikke, híyanor risuwa ói aró zorur bi zorur taráttu wafes zagói foribó. Kintu corto óilde honnán, añáráttu ze fil asé, tarár mukabalat mazé lamon. Aijja 12-14 lak manúic ekkánor mazé kemfot boi táki aró, añára aijjó, añárar amire jonab Háfez Ataullah Jununi sáhebe 10,000 gua manúic maigge dibo na, 10,000 gua manúic añára aijjó di no fari. Bolke aró añára join ói otóba party en hoi aró Mog ókkolore úciyar gorí di de aró. Añárat honó ham no aijjó. Tóile corto asé, hámaka añáráttu lama foribó, lamile Allah ehóno mojud asé, kiyamot yar baade yó Allah taala mojud asé. Añáráre ze manúic komzur asé, íinore help goríbolla, íinore musaada goríbolla, híinolla bóli kafi Allah taala. Kintu añáráttu lama foribó báiyain ókkol. Zodi no lami, eén uggúa manúic nái falla. Añárar egana gustí ókkol no mare de Moge. 2017 óitte, aijja 2024 óitte, ehóno añárar egana gustí ókkol eçé asé, bekkúnore de asé, ítara sétar. Tóile iínottú añára rokká gorí no óiyum. Zetodin fán foijjonto añára háles dile lillah fillah, Allalla bóli, Allar dinore basaibólla, nizore nize basaibólla, mosjid madaris ókkol, maa boin basaibólla zodi no lami. Allah taala añárare kobul gorí louk. Allah taala añárare bekkúne ettefak, ettehad ói aró Mog Borma iín loi mukabela goríbolla bóli toufik douk. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.